皆さんこんにちは、フィリピンアセットコンサルティングの家村です。今日はですねこちらですね素晴らしいアドミラルホテルねっていうねマニラのベイエリアにあるホテルにお邪魔しているんですが、今日はですね特別ゲストとしてですね、ベス・バレンティア社長ですねアンカーランドのね今日お話をね聞く機会をねいただきましたので、今日はちょっといろいろこのアンカーランドのね、会社であるとかあとプロジェクトについてねいろいろ社長に直接聞いていきたいと思います。Thank you for joining our video today. Thank you. Nice to see you. Thank you, and thank you for this opportunity for visiting us and sharing what we have in Anchorland. はい、ということでね今日はねお招きいただきましてありがとうございました。今日ねアンカーランドについてねいろいろお話をさせていただきますということでございますので、じゃあ早速ですねインタビューの方をスタートしていきたいと思います。Okay. Just firstly, could you introduce yourself? What's your background and career? Yeah, I am Elizabeth Ventura, and I am the president of Anchorland Holdings. We are a real estate company. Incorporated in 2004, but went public listed in 2007. So now we're on our 20th year. Thank you. 今ですね、ベス社長ですね。なんですけども、こちらですねアンカーランドで2004年にね創業しまして、2007年にねIPO して上場しておりますということで、上場しているね不動産会社になります。はい。でですねベス社長は2011年からねこのアンカーランドの社長として、仕事をされているということでございます。Okay, じゃあ why don't we start to ask you about the business. Firstly, could you tell me the business model of Anchorland? What type of business you are doing? Okay, so like I said, Anchorland is a public listed company for almost 20 years 20 now. years, yeah. And we are known for our expertise in the luxury segment of developments. Luxury. Okay. And mostly in residential. That's the start of our business venture. And right now, we have already been commended of our contribution in the districts where we have been building in. As the developer, we have changed landscapes. Like in the oldest Manila Chinatown in the world, we have already modernized the district. And in the Bay Area, we have been the first mover in the real estate segment, residential segment. So we have done a lot for communities in the real estate development in the Philippines. Okay. I can introduce. 今ですね、アンカーランドですね、創業して20年ということなんですけども、総合不動産開発デベロッパーということでございまして、特徴としてはですね、住宅高級ですねラグジュアリーのね、住宅こちらの方を中心に、事業をやられているということで、エリアとしてはですね今というかね今までねチャイナタウンですねフィリピンのねこちらの方をチャイナタウンってすごい古い町だったんですけどそれをね再開発をしてね新しくモダナイゼーションしているというところとか、あとはね、ベイエリアですね今日ねこちらベイエリアに来てるんですけども、このマニラのベイエリアのね開発などをやられているということですね。Okay. So, could you tell me more about your business? You told you are pretty focusing on the luxury residential, but I think you have more variety of development. Yes, aside from residential, we have diverse into other concepts it's still in the residential, but catering to investors. Now we have projects in the Bay, in Davao, where we have set the concept and what we call it Rentvestment. Because now more and more new generation of investors are into passive income. So we have designed these properties with the right formula to be able to have a hassle-free rental operation. So making the value of their rental investment
hire. So that is the new model that we are currently applying to our properties, and it's been getting commendable feedback from our clients, because this utilizes the digitalization, where the properties are equipped so that the operations in rental will be very easy to handle for any unit owners and their brokers as well. I see, thank you. でですね、今ビジネスの中心はですね、このベイエリアとですね、あとダバオの方でもね展開しているんですけども、あとそのユニークなねそのビジネスモデルっていうかですね、そのサービスとしてはですね、レンティンベスト、It's a coined word, putting together the rental word and investment. So we call it Rentvestment. そうですね、レンティンベストっていうのをね、一つのその会社のですね、売りというかですね、このサービスの中心にしていまして、これ何かというとですね、その購入者ですね、コンドミニアムの購入者、がですね、非常に投資ですね、投資とのリターンをねしっかりと得られると、こういうサービスというかビジネスモデルを今中心にやっていまして、アンカーランドさんが作った言葉でこのレンティンベストという言葉があるんですけども、でこれ実際ですねパッシブインカムっていう言い方されてますけども、非常にストレスフリー、ハッスルフリーでねインカムがもう入ってくると。で投資家の人がねというモデルを作られていますので、非常にですねなんていうんですかね、特にその海外の投資家、日本人の方とかね、多分こちらのね物件に投資されると、非常にストレスがね少なくインカムがね安定的に入ってくると、こういうようなことがねなるんじゃないかということです。それからもう一つ、もうちょっとね詳しく後ほど聞いていきますけども、デジタライゼーションということで、この賃貸管理ですね、ここをですね、デジタル maybe owner can use a smartphone and communicate with somebody very easily、でそういったこういったこのスマホでねを使ってですね、いろんなその管理会社とのやり取りとかね、そういったものもやっていくデジタライゼーションなんかも進めている、この辺が特徴だということですね。Okay, so could you tell us more about what is rent invest? So including your hotel operation services and how from the investors, most of our audience investors. So from the investors' point of view, what is a good point to use rent investment services? Okay, so in our efforts to address the change in the behavior of buying of new age investors, as we call them, the efficiency in running the business of rental is really the concern of unit owners. So then we key in all the factors that make the rental business very good, on the ROI. But before you can even achieve the return, it has to make sense, in the setup of the unit, so that it really is a given, that later on it will be able to cater, to the rental requirements of the place where we build the project. So there are several pillars, as we put it. It has to be rental ready, meaning it is already set up with all its furnitures and fit outs in the unit. So it's ready to accept tenants. I see. And it has to be also sustainable, in terms of its rental tenants. And how do you do that? It has to be located in a place where there is a constant, continuous source of people to rent. And
areas where we build are areas where there are a lot of or increasing increasing influx of tourists because they are the number one source of rental. In the Bay Area alone, you've already in the after pandemic we've already experienced a 10% increase on the tourism influx, and it goes continues to increase because you see the establishments and the locators that are in the whole area are already vibrant, are already highly operational. I see. That even already has booked hotel rooms, conventions and events, concerts, everything is already happening and already projected to be in increasing in the next 4 years to 5 years. このですね、レントインベストメントというのはSo there you have, it has to be rental ready, it has to be sustainable, and it has to be equipped digitally. Because now more and more unit owners also require that the operation has to be very efficient. That's right. And how to do it now, it's all about digitalization. Something that the unit owners will be able to use in monitoring the operation of their rental business and also addressing to the needs of the tenants as, as conveniently as possible. I see. でね、今ちょっといろいろこうね、レンティンベストについてですね、お話しいただいたんですけど、まずですね、この当然この賃貸をねしていくということなので、その賃貸をねしやすいということがね極めてねこの投資家にとって重要なんですけども、一つはですねもう、レディトゥテナントっていうことで、家具とかまず基本的に家具とかその内装ですね、こういったものも全てこうセットアップされているということですね。このユニットオーナーね買った時点でね、だから自分でこうなんか家具を入れたりとかですね、こう内装をやったりとかっていうそういう手間一切なくてですね、もう全てこうすぐにこう賃貸できると。でこういう形になっているというところですね。で、そこから実際こうね賃貸こう出していくわけなんですけども、その時に今こう進めている一つのプロジェクト、このベイエリアにあるね物件なんかはですね、このやっぱベイエリアっていうのが非常にこうやっぱこうトゥーリズムですね、トゥーリストがね非常にこう集まるところで、コロナのパンデミックでですね、一旦こうちょっと観光客がね落ち込んだわけなんですけども、今ですねもうまさにですね観光客戻ってきているということでありまして。今年はですねもう去年よりもですね 10% ね観光客トゥーリストがね増えていますし、まだ今後はね当然こう伸び続けていくということで、このなんていうんですかね、コンティニュアスレントインカムがねこう継続的に入ってくれる、こういった非常になんですかねオポチュニティになっていると。で合わせてこのベイエリアはですね非常にこの観光にね適しているっていうのはですね、このもちろんホテルがあるだけじゃなくてですね、コンベンションセンターとかですね、あとショッピングモールとかね、あとカジノとかもねこのエリアにありますんで、非常にこうなんですかねトゥーリストアトラクションがね非常にたくさんあるところなので、なんていうんですかね、こう安定したね収益が見込めるんじゃないかということで、ROI ねインベスターの ROI をねちゃんとこうマキシマイズするようなねそういった仕組みができてますということですね。あともう一つね、そのデジタルですね、スマホとか使ってねこのいろんないわゆる例えばそのね内装を変えるとかね、いろんなその賃貸していく上でいろんなやり取りがあるんですけど、こういうのも全部ねスマホを使ってできるということで、非常にですねエフィシエントなね運営ができるというところですね。続いてですねこのねアンカーランドのですね財務状況とかね、その実際の業績ですね、あるいはそのアセットのサイズとかね、そういったところをねちょっと数字的なところを簡単にね聞いてみたいと思います。Now I want to ask you about the corporate performance of Anchor Rent, especially compare in the pandemic period, our old company faced difficulties, but now recovering, I think. So, could you tell us your company's financial performance recently and near future, this year, next year, and what the size of the company, asset size or something? Yeah. Okay, so we've just had our
annual stockholders meeting lately, and we've reported to our stockholders that last year we have surpassed our performance of 2021. So we are continuously making efforts to maintain this. Always surpassing year on year growth of the company, and with that it comes with a lot of diversification in terms of our development plans. Future plans are going to have a follow-up on the successful hotel development, our venture in the hospitality business. So we expect next year a launching of new hospitality facility, like the famous Boracay. We will be launching our new property there, and also we are also complementing more of the business requirements of the communities where we are developing in, like Binondo or Manila Chinatown. We'll be doing more logistic centers so that it will complement the trading business in the area. We will be also introducing and launching new project for the new generation of Filipino Chinese in Manila Chinatown. More projects in the Bay, because we know very well and understand the market in the Bay Area, and so was Davao, which first venture we have in Davao now is very successful. So we're also doing a follow-up on that. So we are quite very busy in the next 5 to 10 years to come. I see. そうですね。このね会社のねパフォーマンスですねとしてはですね、2022年はねかなり大幅に増収増益になってきてますということで、コロナでね苦戦したんですけども、そのねもう回復をねしてきているということでありまして。今後もですね、事業拡張をね続けていきますということでありまして、特にですねこの、ダイバーシフィケーションということでね事業の、多角化っていうんですかね、そちらの方をねどんどん進めていきますと。でダイバーシフィケーションについてはですねレジデンシャルのねコンドミニアムは中心であるんですが、今後やっぱホテルとかねそのホスピタリティですね、こちらの方のビジネスもね大きくしていきたいということで、今日購入価格のアドミラルホテルもねそのホスピタル事業の一つなんですけども、そういったものを広げていって、あとね場所ですね、エリアもねどんどんダイバーシフィケーションしていきますということで、今ですね進めているプロジェクトとしてはですね、フィリピンのねリゾートとして有名なねボラカイ島ですね、こちらの方のリゾート物件の開発であったり、あとですねやっぱ中華街ですね、ビノンドね、中華街の、開発の一環としていわゆるその、物流センターですね、そういったものの、開発なんかもこれ今進めてますと。でベイエリアはねもちろんねこれからも開発が進んでいきますし、あと、ダバオですね、ダバオの、ビジネスもローンチして非常に出だし好調だということであります。それではですねここからねもうちょっと詳しくね実際にこの投資家の皆さんがですねどういうねプロジェクトがあるのかとかね、そういうことにすごくね関心があると思いますので、ちょっとここからはですね少しちょっと具体的にねプロジェクトどんなプロジェクトがあるのかとか、先ほどのその、リインベストのねホテルオペレーションって実際どういうふうにやってどういうふうに例えばその投資家の方にね収益が配分されるのかとかね、ちょっとそういうことをね聞いていきたいと思います。Now I want to hear more detail about the reinvest because the biggest attention of our audience, how to make a money, how to maximize ROI. So firstly, I'm really interested in your rent investment concept. Could you tell me more about the more concrete how to operate the hotel, how to make a increase the ROI of investors and owner. Okay, thank you for asking that, because this type of development is not new to us. We've already done two similar projects in the past. So you may say that we've learned already a lot from how the
operations in rental go, and what are the challenges. And we considered all of those challenges. And in this Copeton project, Copeton Base Weeks project, we have already incorporated some measures to make the operations more efficient. So digitalization, putting in and equipping the unit so that it can be well managed properly is already there. Also, we understand the excitement of unit owners to rent out their unit, but does not have the right management, okay, for the operations. And so Anchorland can back that up also, can back up that part, okay, by and through our team of leasing group. So they will be equipped with not just a group of people that will be managing the property, but also equipped with an app where you the unit owners can monitor also how the rental operation goes. So with our expertise now, I can say our hotel business is quite successful. So we know how it is to manage a hotel. So this expertise that we have in a hotel business will also be our direction and in our platform to be able to manage the rental. Okay, especially that the property or the unit renting of unit will cater to tourists. So the requirement will be mostly coming from leisure travelers, business travelers, whose demand in their stay in accommodation will be of that like a hotel experience, and that is not going to be hard for us to do because even the amenities of the property are already well in place, well thought out, that leisure travelers and business travelers will have the facilities they need, okay, when they stay in the property. So it's really very competitive to that of what will be a hotel accommodation in the Bay. Okay, so you expect higher rental occupancy because of these factors, and you will have also a more realistic ROI, again because of all these factors. So I can say that we've got a better, better structure in this concept now because of our, say, 10 years experience in the Bay Area. Okay. Actually, what is the target client of Copeton? Because it is located, it is located near the airport. It's just 5 minutes near the airport, to the airport, to and from the airport. And it's within convention centers, within tourist destinations. So you expect tourists and business travelers, which is really increasing in terms of its influx every year. Okay, and it's that's when I say it's sustainable because you have a steady source of rental. なるほどですね。はい。まあこちらですね、カプトンっていうね、今度の新しい、ホテルコンドミニアムですけども、まあこちらですね、今ねお話しいただいたようにですね、このホテルでねとしてね、このオペレーションしていきますので、このホテルのインカムが投資家のね、保有者の皆さんのインカムになってくるわけなんですけども、まあその辺をですね、この特にこのベイエリアね。トゥーリズムというか、ビジネスとトゥーリズムですね、のお客さんを中心にね取っていくっていうことなんですけども、一つはですねこの空港に非常に近いんですね。この場所はね5分、車でね5分でね空港まで行っちゃいますので、すごくこう空港から入ってきたねゲートウェイのね、として非常にこうね優位な場所にあるということでありまして、あとですねホテルのオペレーションに関してはですねもうこのアンカーランドさんね10年のね
経験がありますので、ここのホテルもそうですし、もうすでにねこのホテルオペレーションの経験がね非常に長年積んできているので、しっかりですね顧客を獲得してこうインカムを回していけるようなねそういったことをねやっていきますということですね。であとねデジタライゼーションの話はね先ほどもしましたけども非常にこう効率的なね運用できるようにねオーナーの人がねストレスがたまらないような形のそのデジタル化っていうのもこう十分に進めてやっていくということでありまして、当然ですねこれからねベイエリアの方はですねさらに開発がね進んでいきますのでいろんなインフラもできてきますし、オフィスとかコンベンションとかねそれからカジノもありますんで、そういった形でこうトゥーリストがねこう入ってくる、より増えていくね環境がありますので、そんな中でしっかりねホテルオペレーションして、投資家の皆様のですねインカムをこう最大化していくっていうことをこうね重要なコンセプトとしてやっているということでございます。Okay, yeah, thank you very much for your time. Thank you. Also, we have a really thank you. Useful information from you. And, thank you very much. Thank you very much. ということで今日はこのベス社長にね本当このアンカーランドのね会社コーポレートはどういう会社かっていうこととあと実際にどういうプロジェクトをやっているのかそれからそのユニークなサービスですねこのリインベストというねこちらのこれ投資家の人にとっては最も重要なねお話だと思うんですけどもそういったことをねすごく深掘りしていろいろ聞かせていただきましたので、皆さんですねこのビデオを見てですねこのプロジェクトにね関心があるという方はぜひまたお問い合わせとかいただければなと思います。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。